สบายดี Welcome to Lao101 channel, the channel that will help you learn Lao by yourself. Coming this week, I start to teach lessons about conversations. So let's begin with the first lesson on introduction. In this lesson, we will have 3 scenarios about how people introduce each other. So let's begin with the first one here. Good morning สบายดีตอนเช้า Good morning สบายดีตอนเช้า ตอนเช้า means morning ตอนเช้า เจ้าแมนเอมมาเจ้า you man Emma man is so it's verb to be here เจ้าแมนเอมมาครูคนใหม่ครู means teacher คนใหม่ means new person ใหม่ means newคน is person ครูคนใหม่ man bo means right so it's from question เจ้าแมนเอมมาครูคนใหม่ man bo เจ้าโดย man แล้ว you can use either เจ้า or โดย but โดย is more polite so you can say โดย man แล้ว or เจ้าแม่นแล้ว yes I am ค่อยชื่อ Wendy I'm Wendy ชื่อ means name ค่อย I name Wendy literate translation ค่อยชื่อ Wendy ค่อยชื่อ Wendy ยินดีที่ได้รู้จัก nice to meet you ยินดี means pleasure T is a connection word. T ได้รู้ to know to get to know ได้รู้จักเจ้ายินดีที่ได้รู้จัก okay nice to meet you and then this word here เจ้าอยู่ห้อง3เด้อ you are in class 3 เจ้าอยู่ห้อง3เด้อThe here is just an ending word for affirmative verb to say that something is เจ้าอยู่ห้อง3เด้อขอบใจ Wendy Thank you Wendy แล้วพบกันโอกาสหน้าแล้วพบกัน means to meet each other again โอกาสหน้า means next opportunity or later แล้วพบกันโอกาสหน้าขอบใจ Wendyแล้วพบกันโอกาสหน้า In the second scenario is let's begin with สบายดีข้อยชื่อเอมมาเจ้าชื่อหยังสบายดี Hello my name is Emma ข้อยชื่อเอมมาเจ้าชื่อหยัง What's your nameหยัง means what สบายดีข้อยชื่อกิโก้สบายดีข้อยชื่อกิโก้ยินดีที่ได้รู้จักกิโก้ยินดีที่ได้รู้จักกิโก้เจ้าแม่นนักเรียนอยู่นี่บ่เจ้า you are นักเรียน student นักเรียน student Uni means here. Uni here. Bo is the ending word for question. For question word. เจ้าแมนนักเรียนอยู่นี่บ่บ่แมน No. I'm not บ่แมนข้อยแม่นครูของเจ้า I'm your teacher. ของเจ้า means your. ครูของเจ้า your teacher.ข้อยแม่นครูของเจ้า I'm your teacher The last scenario here is another person's introduction Emma นี่แม่นหมู่ของข้อยมิชาหมู่ของข้อยหมู่ means friend หมู่ means friend
and again Khong Khoi means my. Mu Khong Khoi. Mu Khong Khoi Misha. สบายดีเจ้าบ่ได้อยู่ห้อง3แมนบ่มิชาห้อง3 class number 3 means 3เจ้าบ่ได้อยู่ห้อง3แมนบ่มิชาเจ้าบ่ได้อยู่ห้อง3แมนบ่มิชาบ่แมน no ข่อยอยู่ห้อง4ห้อง4 means class number 4ข่อยอยู่ห้อง4และ and ข่อยซ่าแล้วซ่า means late แล้ว means already ข่อยซ่าแล้ว I really late ลาก่อนเด้อลาก่อนเด้อ goodbye ลาก่อนมิซ่าลาก่อนมิซ่าโชคดี usually we would say this word good luck โชคดีลาก่อนโชคดีมิซ่าThat's the end of our lesson today, and I'm going to have the Lao lesson online for next week, starting next week that I will putting out to anyone who register through this form here. I will put this on the link so you can register for the Zoom class. I will begin the first class here around 7 a.m. in Lao time. I don't know wherever you are, so whoever can attend can just submit. If anyone that is interested, just submit your email on this form here, and I will send you the link for the online class. This is for free, and I just want you to contribute a little bit of your time to share maybe perhaps 10 questions that you interest or 10 sentences that you're interested to say in Lao, and then we'll put it out in the class so we can learn together on the content that you would like to study. So hopefully there will be someone to register for the class, and then we will see each other soon next week. Until next, thank you so much for watching Lao 101. See you later.